واش دير باش défouler؟ Je ris. Ah, moi, je peins, je dessine, j'écoute de la musique. Je chante. Je chante. Franchement, je chante. نحكم كروسه، نروح l'autoroute، نطلع طواقي ونبدا نعيط نعيط، الناس تشوفوا ما يضحكوا وانا نعيط. واش هي الحاجة اللي jamais ما لقيت الوقت ديرها؟ De rester plus d'une heure en famille. Ça, c'est fou, on n'a plus le temps. كاينين اللي ما ندير بالعاني، زعما نقول ما لقيتش الوقت، كيما ال sport par exemple، نقول oui ما عنديش الوقت، alors que on a toujours le temps de faire, on peut toujours trouver le temps quand on veut. Moi, c'est pas pour paraître intellectuel, mais le temps de lire. Ah, moi, je lis pas, j'aime pas lire. Je sais. La question n'est pas claire. Elle est très philosophique. Oui. نبداو نبكيو دوكا. Est-il normal qu'on emploie le mot normal dans toutes les situations؟ Alors, c'est vraiment pas normal et c'est ce que je déteste utiliser. Normal. C'est quoi la normalité؟ C'est normal. اه c'est normal، كلش normal. Normal. Normal كلشي. Clin d'œil محمد علي علالو ça. Voilà. Normal. تخاف من تخاف من التشكا؟ عبر عن شعورك هاي. نخاف من التشكا، oui. انا نخاف من التشكا ولا نخاف من التشكا. كذبش عليك، انا نعرف نديرهم بصح كي نجي نديروها لي. Moi oui, complètement. مازالك تخافي؟ نخاف من كلش déjà، انا خوافه oui. كبيره. بصح تشكا متشكا. Qu'est-ce qui me stresse؟ Le stress. الهضره صباح، الهضره صباح. اللي يلعبها et tout, j'aime pas franchement. Ce qui me Non, c'est peut-être la malhonnêteté, le mensonge, le mensonge. Actuellement, le mensonge. رحت البليده شفت كليبه، خفت ولا ما خفتش؟ Pourquoi êtes-vous devenu devenu acteur. acteur؟ Pourquoi؟ Parce que j'adore, c'est tout. J'aime et je peux pas faire autre chose que ça. Voilà. انتوما اللي تكتبوا الغناء ديالكم؟ تاعكم. Oui. Oui رانا. Pour l'instant, oui. زعما سمع لناهمش en grand public. عن قريب. Rachida, quel est le thème ou la couleur qui revient le plus souvent dans tes œuvres؟ Ouf, alors, le thème, souvent, alors là, je n'aime plus utiliser ce terme parce que maintenant on l'utilise à tort et à travers. Mais au départ, c'était la mémoire, mais c'était une mémoire, j'allais dire, personnelle ou liée à ma tribu. À Farida, quel est le souvenir le plus marquant de votre passage à صراحة راحة؟ Ah. Alors là, tout est marquant في صراحة راحة. C'est ce qui a changé ma vie, hein. Il y a eu un avant et un après صراحة راحة. Donc il n'y a rien à choisir, c'est que du bonheur. آه ياسين، بين الطب، الجمعيات، باب الدار والسركاله، وقتاش ترقد خويا؟ في السركاله. السركالة، ouais, شابة. Ouais, quel est l'objet le plus insolite que vous ayez récupéré pour confectionner une œuvre؟ Waouh, c'est les serpillères. Les serpillères, c'est dingue. Les balais et les. C'était en fait une expo que j'ai appelée les balais. Comme ça. Donc j'ai récupéré des anciens balais et des anciennes serpillères. Et c'était génial parce que j'ai tout vendu. كرافون اصحاب الى الممات. Et comment؟ اه oui. Oui. جاب لي ربي. 10. صحاب صحاب صحاب. ضربوا دائما بصح. 10. ضربوا. Mais oui. On est 10 mais ضربوا mais صحاب. Atman, quel conseil donnerez-vous à un jeune qui veut se lancer dans la comédie؟ Ah, ما تلعبهاش. Sois simple. Il faut aimer bien sûr ce que tu vas faire, le théâtre ou le cinéma et tout, mais rester simple. Wallah. كرافان سراي ثم 10 تمام والله عندك بلا. شيك صاحبي. مجاهد ولا الشهيد اللي قاسك؟ مجاهده معليش. نسبقكم. حسيبه. العربي بالمهدي. سرقتها لي. آه دبر راسك يا اخو. Pas de ce qu'on a lu, de ce qu'on a entendu parler, moi c'est Ali Lapointe qui m'impressionne. بن مهيدي، على بالك franchement حكموه هو يضحك، على بالي راح يجوز الفيلم كما هو يضحك، على بالك مساك condamné هو يضحك، il a laissé واحد les mots على بالك souriant et tout, mais je pense pas. ما نقول لك حاجه قاسني. Avez-vous déjà donné du sang؟ Oh oui, dans tous les domaines là. ما فيها والو، شنو مد انايا؟ مديت بصح مديت خطره. كي كنت صغير كنت هكذا رقيق، رحت باش ندي الدم، قالوا لي خلينا انت تسحق. حنا نعطوه لك. شفت والله غير مديت، قلت له والله غير حبيت ندير حسنه. على حسابك وشنو هي la meilleure réplique de film؟ الفيلم تاع حميدو في اه تاكلي chewing-gum. فريده parce que فريده. C'est inspecteur Tahar. Quand il dit à l'apprenti, quand il allait se mettre debout pour aller draguer, ولا je ne sais pas, قال له اقعد اقعد. Ça veut tout dire, purée. Ça veut dire. Pose-toi. Oui, pose-toi, c'est pas la peine d'aller plus loin. حبس ما كان والو. ديرنا grimace. Ah, mais je suis une grimace. Allez. Elle est mignonne, ma grimace. Allez. بعد خلاص وحده وحده برك عثمان. Devant notre téléviseur, l'équipe nationale vient de marquer un but. Comment vous réagissez? Purée, j'allais dire. Ouais, نعيط bien sûr. أنا أنت ما j'aurais تعيطيش exactement la même réaction que j'ai eue maintenant. C'est quoi le Aucune. غنوا لنا اغنيه. أحب لقاء الأحبة. آه يا سلام. أحب لقاء الأحباب في كل ساعة. راح راح. دلتي يا خسر. سمحوا لي باغي العافية، ولد الدار ماني براني باغي العافية. سمحوا لي يا سيدي باغي العافية، ولد الدار ماني براني باغي العافية. صعيد.